Еңеу салюты марафоны дауам итә. Ошо көндәрдә мәңгелек ут Саньяп һәм Тләүмбәт авыл биләмәләре аша узды. Саньяп авылында булып үткән сараларга урындагылар әүдем кушылдылар. Хәтер марафонына арналган кисә мәдәният йорты алдында башланып китте. Бөйек Еңеудің 75 жыллыгына быел район кимәлендә шундай Еңеу салюты марафоны игълан ителгәйне авыл биләмәләре арасында. Һәм менә ниһаять ул марафон безнең авыл биләмәһенә дә килеп итте. Без кисә ошо капсула мәңгелек утты Новопетровка авыл биләмәһенә кабул иткәйнек. Һәм менә бүген без Тләүмбәт авыл биләмәһенә тапшырабыз инде. Хөрмәтле Зөбәйр Әхмәт улы, ошо капсула мәңгелек утты кабул итеп алыгыз һәм үзегезнең авыл биләмәһендә достойно йөритегез. Рәхмәт. Сәхнә түренән илаһи моңдар, дәһшәтле һугыш елдарын һүрәтләгән тарихи белешмәләр, сәхнәләштерүләр күрһәтелде. Ике авылдан һугышка киткән ветерандар хакына сагу күргәзмәләре әзерләнгән. Кызыклы документ кагыҙҙары, фотоһүрәттәр һәр кемгә тарихи ваҡиғаларҙы аса алды. Артабанғы юлыбыҙ күрше Тләүмбәт ауыл биләмәһенә ҡараған Тәүәккән ауылына алып килде. Урам буйында палаткалар, һалдаттар, усаҡта ут төтәй, һалдат бутҡаһы бешә. Ҡунаҡтарҙы пост аша үткәрер өсөн штабтан шылтыратыу алыу кәрәклеге асыҡланды. Гранит таштан ҡойолған, исемлектәр яҙып ҡуйылған. Әллә күпме исем теҙеме, әллә күпме ғүмер өҙөлгән. Ҡайтырбыҙ тип киткән яуғырҙар, уҡ ҡаҙаҡта егеттәр һәм ирҙәр. Ҡорбан булғандар һуң кем өсөн? Беҙҙең өсөн, яҡты көн өсөн. Белдәһеҙме ошо баҡыр кеше? Белдәһеҙме? Хәтер, әйт әле. Атакаға күтәрелдек бергә, йыға һуҡты, әжәл бирмәде. Ваҡытлыса йәйә, терелдем мин. Ул мәңгелек һынға әйләнде. Еңеү, ҡояш балҡый бер битеңдә моңһоу ай. Бер күҙеңдән шатлыҡ нуры һибелә, бер күҙеңдән әсе йәш тама. Һәйкәл булып баҫа енеселәр, һәйкәл булып баҫа батырҙар. Батырҙар ике тапҡыр үлмәй, ерҙә улар мәңге балҡырҙар. Подгорный ауыл биләмәһенә бүген тапшырабыз. Ну, конечно, тут русский, по-русскому тоже можно сказать. У нас в районе был объявлен марафон «Салют Победой» и торжественно вручаем огонь памяти, что вы достойно провели по своему сельскому поселению. Клянемся пронести достойно по своему сельскому поселению. Мәдәниәт усағында дауам иткән кисә барышында халык күңеленә бай йөкмәткеле концерт күрһәтелде. Төрлө материалдар менән байытылған һуғыш йылдарына арналған күргәҙмәне ҡунаҡтар ҙур ҡыҙыҡһыныу менән ҡаранылар. Ирҙәр, ҡатын-ҡыҙҙар, балалар ҡатнашлығында уҙған тамаша илатты ла, уйландырҙы ла. Үҙешмәкәр артистар бер йырланы, бер бейене, сәхнә өҫтө буш торманы. Кисә һуңында еңеү салюты штандартын чапайҙарға тапшырыу менән бер рәттән йәнә мәртәбәле өлөшкә туҡталдылар. Ауыл хакимиәте башлығы Зөбәйер Әбдрәхимов биләмәлә йәшәгән тыл ветерандарына, һуғыш балаларына еңеүҙең 75 йыллығына арналған юбилей медалдарын тапшырып уҙҙы.